Telespetadores, iha sesta-feira semana liubá, GMN hato'o notísia ida kona-ba mudansa rekomendasaun governu Austrália ba grupu idade ne'ebé mak bele simu vasina AstraZeneca. Maski nune'e, iha erru iha tradusaun notísia ne'e tanba hatete katak rekomendasaun ne'e ba nasaun hotu-hotu. Loloos rekomendasaun ba mudansa ne'e ba de'it povu australianu, la'ós ba nasaun hotu-hotu. Tuirmai, GMN hato'o notísia kompletu no ho nune'e erru iha notísia primeiru ne'e korrijidu. Ministru Saúde Greg Hunt iha kinta loron 17 fulan Juñu hateten, Austrália sei rekomenda de'it ema ne'ebé idade liu tinan 60 mak simu vasina COVID-19 AstraZeneca, hafoin aumentu maka'as ba koagulasaun raan ba sira ne'ebé simu ona vasinasaun ne'e. We'll continue to follow that medical advice, and today, the advice we've received from ATAGI is, after reviewing the latest evidence, and Paul Kelly and Brendan will provide more detail on this, they have recommended an increase in the age range for those who should be using AstraZeneca from 50 to 60 and above, and they have therefore recommended that Pfizer is the preferred vaccine for under 60s. Austrália hateten, iha inísiu fulan Abríl, sira sei rekomenda ema sira ne'ebé idade seidauk to'o tinan 50 atu simu vasina Pfizer ne'ebé preferidu liu duké AstraZeneca, relasiona preokupasaun kona-ba koagulasaun raan entre sira ne'ebé simu ona vasina ne'e. Maski nune'e, Konsellu foun husi Grupu Asesoria Téknika Australiana ba Imunizasaun, ATAGI, hodi ona nasaun ne'e atu hasa'e restrisaun sira ba iha idade. Based on the best medical advice, there is now, it's interesting that this incidence of this condition in this age group is higher than we've seen in the UK data, which we used to base our original statement on, but we always stick with our Australian data. We think we are picking up more cases of this condition than just about anyone in the world because our doctors are so good in picking up the large number of people who have actually very mild conditions, particularly those in the older age. There are other countries now that have far more forward-leaning use of AstraZeneca, over 40 in the UK, over 30 in South Korea, no age limits within the prescribed range in Germany whatsoever. And so they have taken a cautious decision, but based on the Australian risk and benefit. And that risk and benefit changes with age. Austrália administra ona dozes vasina AstraZeneca tokon 3.3, no liga ona ba kazu koagulasaun raan 60, to'o agora ema na'in-rua ona mak mate. Hunt hateten, rekomendasaun ida-ne'e sei la demora ninia oráriu vasinasaun, ne'ebé nia alvu maka atu fó ona pelumenus doze vasina COVID-19 ida ba australianu hotu iha finál tinan 2021.